sugat ket mabalin a nagimbag ken nagkaaman. Nga magibati daytoy iti marka apakalaglagipan nga iti naminsan adda day di kalman. Lagip ti napalabas. Hello manen kada kayo papagayam. Kas iti sigod, makablaawan kayo amin nga awan ti malabsan. Ti surat ngayon ta idrama ita ket nagapu kanipagayam tayo a Mariel, ti Burgos, La Union. Kastoy man, ti kunana. Dear Miss F, no bilang ta mapagasatan met a maidrama to'y surat ko, kidawag ngaylingad na kumalatan itinagan a Mariel. Addaan asawa ken duwa nga anak. Ngem gapo iti kinairesponsable ti asawak, sininaak daytoy. Jak ngaminan maanusan ti kinaartek na. Saan laeng adayta? Naimot pay. Ngamin, kwarta na laeng ti matmat gadan na. Dinak pay pulos ikan iti uray pagpaling kay klaeng kuma. Agingga anaamamok ni Ronnie. Ti amok kat ison ti lalaki ang makatakunaynay ko aginggat tong palbiag. Malaksid ngamin anasingpet, nagagatpay. Kang runaan iti amin, inaklon na dagiti dua nga anak ko. Iso na laeng tapadak met asina iti asawa. Ket gapo ta ay ayatak daytoy, inaklon ko met dagiti talo nga anak na. Ket nagdesisyon kami nga agdan na kami. Rugyak nga rodan ti agsalaysay. Ay ayatin nakadimat lang ang Ronnie. Tapay mo't anasaludsod mo dayta, Mariel. Una, tako namit nga agdanatan. Mariel, no dagita abambanag, saanan ang masapul ang madamdamag. Impagak lang arudan nga agdanata, di matik daytan. Saanan ang masapul nga ibalikas pay. Kat, agdanata nga rudan. Na, dagulit ka mo niya. Uwan ko naklang arudan. Sige nga rod, ta isagana kung dagiti kawas mi nga agiina. Ta sumurot kami nga agawid, ijay balayo, Ronnie. Sigurado ka kadem iti dayta apangedeng mo, Mariel. Una nang, Saan basta-basta ti makilibin anak ko? Nangruna ket nagkasar kayo kini Glenn. amok day tananang. Iti kaanuman, jak tumalipatan ang nagkasar kami kiniglen. Ang amkas na kunakon, ay ayatan mi titunggal may sakin ni Ronnie. Isong agden na kamin. Laglagi pang kuma, asaan laang nga ayat ti kasapulan, iti panagdun na dagiti ada relasyon na. Di kay ka di agdanag, tanapanek nakakmatan. No kasano ti kinagagat kan kinasingpet ni Ronnie, nanang. Amok asaan da kami abaybayan kadagiti anak ko. Ay, sapay la ko mga rod ata kasta nga agpay so anak ko. Una nang, isungarod akampante ak amakiden na kenkwana. Ngamin, inaklon na dagiti anak ko. Akas matlaeng iti panangaklon ko kadagiti talo nga anak na. Ay, kat ada kang anak ko. Sapay la ko mga rod ta agbalin anaragsak ti panagdenayo kini Ronay. Mamati akas na nanang. Saan ba't nga idawdawat? Ang amno bilang man ta da dumtang aparikot. Adda kami laang ditoy kini uncle mo nga Ernesto. Ibagam laang no anya ti maitulong may. Ba nag-apagyamanak unay nanang. Agyamanak iti kanayon apanang supsupor tayo kada kami kadagiti anak ko. Naisaganam ka din tibalon ko. Wala kay, inkarga kun iti bag mo. Nasayat mo't nga rod no kasta. Agan-anad ka iti trabaho, muan. Kadwa na, alangan mo't. Di mon panunutin dagiti ubing, ta siya kun ti makaamo ang mga sikaso kadakwada. Ay katrabang nalaang at asikagat nga rod da dito'y balay. Nan, iyawat mo man kit titibag ko tamapana ko. Ay, mabit lang. Oh, adto'y tibag mo lakay. Sige, tamapana ko. Tani, aldawan. Diyak ka timala daw iti trabaho. Sige, agan-anad ka, Ronnie.
Nasaya at matasimangpet kan lakay. Ay, Kumusta nga'y tinagmalam at trabaho? makapannog nga rod. Aywan gaya. At ginatang ko at tinapay. Itad mo ka na giti ubing ta meriendaan da. Atoy. Ni, upat na ang matapiraso da ito eh. Wen, upat laang mat atalaga ti ginatang ko. Apay aya. Kat no limamat dagiti ubing. Ay kat agudwan adaalen ken asyer di tamaysa. Unay kamatan lakay. Di mo malakit din inanay alima. Iti kasta sa gagaysada. Husto laang mat ti upat Tinapatag sagay sa dagiti talong anak ko. Kat kasanungay mat dagiti dua nga anak ko. At damat nga rod ti may sa sobra, agudwadan Abay, at da reklamo. Ha? Di ka kit agyaman, tay nyalak pa dagiti anak mo. Alawanan, agudwadan lakay. Basta noan niya ti kabailak nga ipay, iso ti anusan nyo, tinapatag, saan da amaawanan? Sumrag ka din iti trabaho, lakay. Katwa na, anya pa'y kumangay. Amangan no adapay kwartam dita. Mangibati ka kuma iti pagpalingkik, tani. Awanan si daan tayo inton malam. Awan pa yan balonan dagiti ubing amapan ag-eskwela inton bigat. Anya nga'y titid ko, kat awan mo't kwartak. Ni, saan kayo ayaan nagsweldo idi kalman? Nagsweldo kami ngam nakareserba tayo jay para kadagiti anak ko. Ni, nalipatam samutin asyak ti mga aywan kadagiti anak mo. Laglagi pom alima dagiti ubing dito'y balay. Amin daket mangmangan. Amin daket adda kasapulan na. Ilistam lang arudan dagiti magatang, tasya kung tagpalengken ton malam. Maan ano nga min ayan no itad mo kanya kunti kwarta. Tasya kunti agpalingki. Iti kasta saan kan amarigatan. Kantap no addamat maigamak a kwarta Di kagdanag, tadyak mat gastusan iti awan ka is kan na ti kwarta nga itad mo. Awanan ti adupay asao. Ilistam kit din dagiti nasken amagatang, tasya kung tagpalengken ton malam. Ronnie, No kayat mo ti makaigam iti kwarta. Di agtrabaho ka. Agtrabaho ka, iti kasta, adda igatang mo kadagiti masapsapol dagiti anak mo. apay kasta ka matan, Ronnie. Kunak man no napagsaritaan tanday ti abanag. Praktikalak lang agpampanunot, Mariel. Tapno ibagakin ka, saan ko nga obligasyon dagiti anak mo? Wan, ngam inaklon mo ida. Inaklon da kami. Inawat da kami nga agbalin aparte ti biag mo, Ronnie. Wen, adak ditan. Ngam saan akayat asawan nga akwak met aminan agastosyo? Ronnie, Alala, ilista mo dagiti magatang. Iraman mo nga ilista dagiti kasapulan dagiti anak mo. Tapno di mo met ko na. Agawaam tanay, aldawan! Nakitak mo't ni Ronnie itay di palengke bagay. Ado mo't ti ginagatang na. Ay kat nasaya at mo't ano iso tinagpalingkay. Huwag nga raw. Nap-nap no mo't nagiti eko bag nga awit na itay. Ay kat rumbang na laang Saan na nga iasa amin kini Mariel? Takaasimot ang mga aywan kadagiti mga ubeng. Day tamot lang nga raw di kunak bagay. Siya na basta-basta ti mga iwan kadagiti lima nga ubingan niya. Aywan Sigurado ang mabambanog dahi ang mga asikaso kadagiti ubeng. Iso ang masapul nga adamot katulungan na. Nasaya at mo't nga raw nupod no atultulungan ni Ronnie. Kano pasig ani Mariel ti mga aramid amin at trabaho ija balayda. Ang mga numauma ni Mariel. Aywan am-abo ko ni Mariel lakay. Agul uli maklaang dayjay. Angam no oras nga iso ti mapunuan. Saan nga agduado amang panaw kini Runay. Sapay la kumaa, tasan ang mapasamak day tapakay. Sapay la ko mga agpayso, Ernesto. Ay, sinaaksan talaga ni Danilo kasinsin. Kaapay mat kasinsin. Sobra ti kinaimot na. Ultimo igatang itigatas ti anak mi. Masapul a pakiusapan. Kasla akpay kit din agpalpalimos no kwa. Kasta aya kasinsin. Day tatipud no kasinsin. No paggatas ti anak na, awan, ngam no para iti bagina, gatang agatang. No dumawatak iti agpaay kada kaming agina,
Awan ka no kwartana. Iso ang masursuruna kun talaga kasinsin. Ay kat kasaritam iti nasaya at ang kasinsin, ibagam nga ibingayan da kayumot iti anak yung. Ay na, namin anukon nga inaramid dayta kasinsin. Ngam awan matlat na. Iso an nauma akon. Da kayo ngay kinirone. Kumusta kayo matin kasinsin? Ha? Ay ikwa. Okay kami laang mat kasinsin. Ay, naimbag kayo pa eh. Sana ulatan kasinsin. Ha? Kasla kayat kun talaga ti sumuko kasinsin. Jaksan maanusan ti kasdi nga ugali ti asawa. No ay ayatam ti asawam, nasken laang anusam. Panagkunak ket maalayo pay dayta iti nasaya at asaritaan kasinsin. Nagasat ka talaga kinironi kasinsin. Ha? Ay, siguro kasinsin. Ay, no saan pa ila ang agbalbaliw day di Danilo. Talaga sinaakon kasinsin. Kurt, kumusta kayo matin dito'y anak ko? Kumusta dagiti ubeng? Kaasi ti Diyos, okay kami mat dito'y nanang. At dalaang dagiti gundaway anabangbang dagiti ubing. Normal lang dayta anak ko. Talaga akasta. Nangruna nagaduda. Agasam ngay matili mga awawir mo. Wen nga rod nanang. Nironi ngay mat. Kumusta ti panakilangan na kadagiti anak mo? Ha? Ay ikwa, okay mat nanang. Ik-ikan na kamulaang kadi iti kwartam. Ay oo nanang, saan laang aday ta? Makita ken mariknak pa'y ti panangipatig na kadagiti anak ko. Minalem nga rod nga da pasalubong da, tunggal agawid ni Ronnie nga aggapo iti trabaho na. Ay kat nasaya at nga rod ano kasta. Naimbagla ngay, taimpayan na kati Diyos iti lalaki ang man nakaawat. Wan nga rod nanang. Ay kat aywanam anaimbag dagiti ubing iti kasta, saan nga agdanag ni Runay, kabayatan ti kaadana iti trabaho. Talaga mat akas ta ti aramidak nanang. Patas laang kumatitratom kadakwada anak ko. Iti kasta, awan ti rumso arire. Wan nanang, talaga apatas ti trato kadakwada. Awan ti daddadumak. Napatigda amin kanyak nanang. Nasaya at matno kasta anak ko. Mayat ti kasta, tapno na pintas ti linangan ti pamilyayo. Lakay, Apay Mariel, aday bagam. nadlaw ko ngamin akasla saan apatas ti tratom kadagiti uping. Kanya tikat mo sa wen. Kasla mas ipatpatig mo mat dagiti anak mo, ngam dagiti anak ko. Ay, natural Anak ko dagi jay. Alangan mat Wen, adda akditan. Kat maawatak mat dayta. Angam no mabalbalin, pagpapadaem kumamot ti tratom kadakwada, kas iti aramidak. Jak ka ba ilan na pagpapadahin ti tratok kadagiti anak ko, kan kadagiti anak mo. Kan maysa, saan ko ida responsibilidad kunak manen? Angam Ronnie, may sa abalay ti pagnanaadan tayo. Agdeden na tayo kas may sa pamilya. Di mo ipilit ti kayat mo mapasama ka. Talaga ajak mabalin nga ipatas ti tratok kadagiti anak ko, kadagiti anak mo. Diyak matkidkid dawan nga akwam ti responsibilidad ti may sa nga ama. Ti kanyak laeng, pakisamaham kumamot ida iti nasayaat. Kat isumatar aramida ka. Apay, binaybay ak idaya. Saan mata? Wan, saan nga agpaiso? Ngam kas namot ti parparik nam kadakwada. Ay kat suruam idaa amangawat iti sitwasyon. Saan nga amin akayat wano kiddawan da kat magunod da. Aramidak mat amin para kadakwada. Saan laeng apara kadagiti anak ko? Nudi kat agraman dagiti anak mo. Kat iso nga rod. Anya pa lang ayat ipagparikotam. Hustula ang matigas to'y sitwasyon tayo Saan ka di? Sika ti makaammo kadagiti ubeng. Sika ti mga awir kadakwada. Sika ti mga sikaso kadakwada tasyak matag trabaho. Okay. No iso ti kunam, di iso. Hoy, Marian! Ni,
Ay, iko. Bye-bye amla ang kasinsin. Apay, di mo amo ti oras? Malaman, nga magda ka pa lang dito nga aggargarang pikat. Ha? Di ka kadi agong ungot lakay. Nagpakada akmat kan ka. Saan ka di? Wen, nagpakada ka. Ngam pinalubusan ka ya. Saan mo? Chill ka laang ka di bayaw. Relax, si Kamot. Awan mo't mading ar-aramidan mi kini kasinsin Mariel. Ay, di ka man makibibiyang sigari ka. Ha? Anya klase ka nga ina. Imbes nga si kaswam dagiti ubing iti balay. Saan? Tadakakit din dito'y amakichismismis. Tumaktal ka titan, tagawad tan. Ah? Ay, iko. Uwan lakay. Agawid tangarudan. Nadamag mo ka din, ti inaramid ni Ronnie kin ni Mariel bakay. Wan lakay. Pampanunutak nga ron ti mapan ije balay daro ni ita. Kaya't ko ang makasarita ni Mariel. Awagam lang ni Mariel bakay. Ibagam, tagawid na pa'y lang dito'y balay. Ta dito'y kayong agsarita. Narigat may, no basta mapankalatan ni balay da. Ang mga nudi mo malapdan ti pungtut mo, kit anya pa'y ti maaramid mo ijay. Ay, day tangarot ti may sa apang panunutak Ernesto. Kunak man no kuna ni Mariel anasingpit da jaronin. Apay nga kas jay ti inaramid na ija balay dari ka. Day tamula ang tisalsalod sudak iti bagik lakay. Ang mga no kalkaluban lang ni Mariel ti mading ugali ni Ronnie. Napanunot kon day talakay. Isuanas kan ang makasaritak ni Mariel. Iti kasta, maamuak ti pudnaw. Agpudno ka man kanyak, Ronnie. Oh, tapay. Anya man ti ipudnok nga ibagbagam. Isu ka di nga inkabalay nak. Tapno adda mga iwan kadagiti anak mo. Ha? No iso ti panangawat mo, di iso. Basta siya, napatagdagitan na ko kanya. Iso nga ipaay ko amin a pagragsakan da. Saan ka nga ingkabalay para lang itibukod ko pagragsakan? Nawatam? No kasta. Pamarang laang gayam amin ngayon pakpakitam ididamo. Pamarang laang gayam ti kinasingpat kan kinagagat mo. Agraman ti impakpakitam apanangaywan mo kadagiti anak ko. Ay, pasensyakan. Ngamjak inggagara ti amin. Jakmat kaya't amasaktan ka. Maawata kon ti amin. Maawata kon Ronnie. Isumit lagayam nga awan man laang ipakitam a kinalailong kanyak. Ta saan gayam apudno a napatagakan ka. Inalilaw nak lang gayam Ronnie. Inalilaw nak. Anya ngamin ay at inapasamak balasan ka. Ibagam ngamin ti pudnaw. Iti kasta, amo mimatyar aramidan may. Saan gayam apudno dagiti impakpakita ni Ronnie kanyak ididamo. Nana, angkal. Nay, anya ti kayat mo asawan Mariel. Dagiti anak na laang tinapatagkan ko nanang. Awan bibiyang nakadagiti anak ko. Uray siya. Awan bibiyang na kanyak. Sa anak nga inayat ni Ronnie nanang. Ingkabalay naklaang. Tapno adda mga sikaso kadagiti anak na. Kabayatan ti panagtrabaho na. No kastamad lang gayang balasan ka. Di sinaamon day di arunay. Napanunot kon day ta angkal. Angam kasanun dagiti ubing. Adda kami mat kininanang mo. Agsabol ka kiti iti panggadam. Agurnong ka para iti panagadal dagiti anak mo. Da kami pailain ti mangaywan ka dagiti anak mo. Kabayatan ti panagtrap-trabaho. Husto ti kinuna ni uncle mo anak ko. Ikamot ait importansya dagiti anak mo. Kang runaan iti amen. Ikam iti importansya. Kan respeto ti mismo abagay. Nanang. Saan pa'y anala daw ti amen Mariel. Sinaamon da di arunay. Kat mga baruanan ka anak ko. Ang kasanuak amang rugi manan. No aging gaitakat ni Ronnie pailaang ti ipit-pitik to'y puso. Mariel, balasang ka. Di ka kumaagpa ituray iti marikrikdam. Panunutam ko matagit anak mo. Mga barwanan ka.
Babaan iti panangaywan mo iti mismo abagim. Iti kasta, kat maiwanan mo iti dagiti anak mo. Uncle, Di ka agpaadipan iti may sa tao, ngawan mo't bibiyang naking ka. Lagi pang dagiti madinga inararabin ni Roniking ka. Iti kasta, awanin ti makagapo, asublanan pa'y. Saan kayo nga agsubli iti balay darunay? Agnaad kayon dito'y balay anak ko. Manipod ita, dagiti anak mo ti agbalin a prioridad mo. wala na. Katagyaman ak unay iti amin apang magbagayo. Ikarigatak alipatan ti marikrik para kini Ronnie. Ikarigatak ti ag-move on para iti bagi. Kan para kadagiti anak ko. Aklunak ngaging gaita ket ay ayatak paylaeng ni Ronnie. Ngampil pilitak ti bagik amang lipat kenkwana. Ngamin, manipod nagdan na kami, jak pulos narik na ti panagayat na kanyak. Dinak ammo nga ay aywan, ken dinak ammo alaylwan. Pamarangla ang amin nga impakpakita na kanyak idi inaramnak. Ket idi nagdan na kamin, namin pinsan metten anagbaliw. Dagiti laeng anak na tinapatag kenkwana. Banag ang nakasaktak iti kastaunay nga isumetten tinangidoron kanyak tapno makiwin naswas kani Ronnie. Ket ita, madamapay laeng nga agsangsangit tinasugatan a pusok. Diyak amo no aginggat kaano daytoy amarikriknak. Ngem sapay la kumata dumteng tumatlaeng ti aldaw amalipatak ni Ronnie. Ket masarakak metten ti lalaki apudpudno amang ipatpatag kanyak. Aging galaangan ditoy Miss F, toy pagayam mo, Mariel. Ken ka pagayam Mariel. Panagkunak ket husto laeng met ti pangngadang mo. Aywanam kitdi dagiti anak mo ta isuda ti kapapatgan agameng mo. Kumararag ka iti Diyos ket dawatem ti pannarabay na. Di ka umibat kenkwana, ta iso ti mangtulong ken ka amang saranget kadagiti pannubok iti biag. Igaad mo kitdi ti agtrabaho, iti kasta ket adda agpaay kadagiti anak mo. Alakastan pagayam Mariel, ket pagyamanak unay ti ingka panagsurat, dito'y programa tayo, alagip ti napalabas. Inyornos para iti script ni Miss Freya Simsim. Isagsagot kada kayo to YouTube channel tayo, Miss F Drama. Agyaman kami iting kay panagdangag